Już drugi miesiąc na Białorusi trwają represje i brutalność ze strony milicji i sił bezpieczeństwa. Spowodowane jest to niezadowoleniem z oficjalnych wyników wyborów prezydenckich oraz podejrzeniem ich sfałszowania. Obecnie na Białorusi się odbywa rewolucja. Były prezydent Łukaszenko przegrał wybory, jednak próbuje jeszcze zostać przy władzy. No i jednak obecne Białorusiny wciąż walczą o swoją wolność, o demokrację i o tym, by w końcu żyć w wolnym państwie. Protesty dotknęły wszystkich niezależnie od wieku lub statusu społecznego. Wiele osób zdecydowało się na ucieczkę do Polski lub Litwy. Trudniejszym i najważniejszym problemem jest legalizacja pobytu swojego w Poznaniu. Przede wszystkim to chodzi o tym, że ludzie bardzo długo czekają na kartę pobytu. I przede wszystkim to chodzi o kartę pobytu czasowego. To jest niestety normalna sytuacja, jeżeli czekasz na nią gdzieś ponad rok. Też bardzo byłoby fajnie, gdy Polacy pomagali Białorusinom się zaintegrować na przykład przez jakieś kursy językowe, bo dużo ludzi przyjeżdżają do Polski i oni w ogóle nie mówią w języku. Jako jeden z pierwszych w Polsce na tą sytuację zareagował Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu. Władze uczelni zaoferowały pomoc wszystkim białoruskim studentom, którzy zostali relegowani ze swoich uczelni. Jest to pomoc adresowana dla tych studentów, którzy w związku z wydarzeniami, ostatnimi wydarzeniami, zostali relegowani ze swoich uczelni, zostali usunięci ze swoich uczelni. Mogą przyjechać tutaj i studiować bez odpłatności, którą normalnie musieliby wnieść za oba semestry. Studenci z Białorusi są ważną częścią społeczności akademickiej, która potrzebuje solidarności w tym trudnym okresie walki o podstawowe prawa demokratyczne i wolność. Дай смору працы, што цёмнай шэрай, на хлеб, што цёмны, пашлі ў малу.